Landlady ife ku Streams of Light. Mulindine Yohane Tembo. Ndikuona ndithu funso namba 15 imene tikufusira mu series imene yo Mulungu. Mafunso amene timaonda kufunsa pa Mulungu amene tipembedza funso namba 15. Funso limene likucheka pa Aroma 8 verse 26 mpaka 27 pamene akunena kuti ndipo momwemonso Mzimu athandiza kufoka kwathu, pakuti chimene tipempha monga chiyenera sitidziwa, koma Mzimu atipempherera. Koma Mzimu mwini atipempherera ndi zobola zosatheka kuneneka, ndipo Iye amene asanthula mitima adziwa chimene achisamalira Mzimu, chifukwa apempherera oyera mtima monga mwa chifuniro cha Mulungu. So vesi ndiyo kaya imene matengera timaona Mzimu ni amene akutipempherera. So ndithu ichi chimatengera ngati great standard koti imene imakutengera apapa basi kuti izathira pati pathalamo maona Mzimu amatipempherera mwachinena Mzimu ndi amene ali ndithu nkhalanga pakati wachiwiri osati Yesu yekha. Kona tioneni kuti nkhani imene ndiona nkhani yochokera patipo, right? Tikaona Aroma 8 verse 9 to 10 akutiuza ife ndithu tiyambire nkhani yomusi. Aroma 8 verse 9 to 10 akuti koma inu simuli nthupi ayi koma mu Mzimu, ngati Mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Koma ngati munthu alibe Mzimu wa Khristu sali wake wa Khristu. Ndipo ngati Khristu akhala mwa inu, thupilo ndithu lili lakufa chifukwa cha uchimo, koma Mzimu uli wamoyo chifukwa cha chilungamo. Ndikufuna kupanga highlight mawu amenewo. Mukaona mawu amene tapanga highlight pa Roma chapter 8 verse 9 to 10 akukamba zotuno koma ngati munthu alibe Mzimu wa Khristu, kwina akambanso kuti ngati munthu alibe Mzimu wa Mulungu atiyani sali wake wa Khristu. Mwachinena chinthu chimene chimatisimikizira kuti ife ndife a Khristu, ndife ake a Mulungu ni Mzimu umene Mulungu watipasa. Popanda Mzimu wake palibepo chitsimikizo choti ife ndife anthu opulumutsidwa, palibepo ubale lonse pakati pa ife ndi Mulungu. Koma choyambirira munthu akhale ndi Khristu, akhale ndi Mzimu umenewo. Ndi akunena kuti akupitiriza nayo kuti chani ati ndipo ngati ati chani koma ngati munthu alibe Mzimu wa Khristu. So tayamba kuona amenepa ngati munthu alibe Mzimu wa ndani wa Khristu. Titendipitizeni ndi panayi mawu ena ake nachosa ndikuipa maona ati ndipo ngati Khristu akhala mwa inu. Mwaona amenepa mawu ndabwezeresa. So tikamawerenga tikamanga Mzimu wa Mulungu, Mzimu wa Khristu ni Mzimu umodzi omweyo, right? So akutiza feno koma ndipo ngati Khristu akhala mwa inu. So Khristu akhala mwa ife uzera mwandani, uzera mwa Mzimu wandani wa Khristu. Mzimu wa Khristu ndio ni Mzimu omweyo wa Mulungu. Tinaona kale kuti buyo pa Yohane chapter 14 amene timaona funso la Yohane 14. So silibwera kumene mwana nkhani kuti ni Mzimu umodzi, Mzimu wa Atate umene uperekedwa kwa Mwana, ndipo Mzimu umene ukuperekedwa kwa ife. So ni Mzimu wa Atate ni Mzimu wa ndani wa Mwana. Chachikulu chili apa chinena kuti Khristu ngati ulibe Mzimu umenewo, Khristu sakhala wandani mwa inu. Yesu Khristu adagonjetsa tchimo anakwera kukazozedwa ndi Atate, ndi kuzoza umene analandira yawo tipasa ife. Ndi Yesu ndi amene akhala mandani mwa ife, osati Yesu yekha komanso Atate. So apapa chikutiza ife nawo kuti ndipo ngati Khristu akhala mwa inu, right? Mwanjira ina tikamamaza Mzimu wa Khristu tukamba za Mzimu wa Mulungu, tikukamba za Yesu Khristu kupezeka mwandani mwa inu, right? So Mzimu si munthu ina koma ni ndani? Yesu Khristu. Tendipitizeni takuti chani Aroma imweyo Aroma 8 verse 15 to 16 pakuti inu simulandira Mzimu wa ukapolo ila so mantha koma